Thailand's historic Marriage Equality Act took effect on 23rd January, making it the first country in Southeast Asia and third in Asia after Taiwan and Nepal to legalize same-sex marriage. Overwhelmingly passed in a historic parliamentary vote last June and ratified by King Maha Vajiralongkorn in October, the law marks a monumental step forward for the LGBTQIA+ rights. Thousands of couples registered their unions on the first day, celebrating this transformative moment. The Marriage Equality Act recognizes marriages between partners of any gender, aged 18 and older, granting essential rights such as inheritance, adoption, and medical decision-making. IPPF member association, the Planned Parenthood Association of Thailand, PPAD, has been at the forefront of advocacy efforts for over a decade, championing gender equality and providing sexual and reproductive health services to all. Active collaboration with key organizations, including the Equal Marriage Law Committee, the National Youth Council, the Department of Rights, Liberties and Protection, and the Rainbow Sky Association of Thailand, has been central to these efforts. Through engagement with lawmakers, participation in public hearings, and awareness campaigns, PPAD has reached thousands of young people across the country. Continuing the commitment to equity and access, PPAD delivers grassroots initiatives in hard-to-reach areas, bringing vital services to marginalized communities in collaboration with the Ministry of Social Development and Human Security and the Ministry of Public Health. Between 2021 and 2023, the efforts provided essential sexual and reproductive health services to an average of 50,000 clients annually through static and mobile clinics and outreach programs. PPAD working in the hard-to-reach area in the deep south Thailand, in the north of Thailand, in the Thai and Lao border, and also Thai and Myanmar border. This because of we working as the complement of the government. Anything that government cannot work to close that gap, we will be the one that PPAD can take this area and work on this to close this gap, which is mean we will work with the community, ensuring that the community know about this act and they implement it. Many of individuals living in Thailand that cannot access to information. Not just that, when they don't have information, they have difficult access to healthcare as well. Many of them, all the displaced persons, refugees, migrant worker, non-documented migrant worker, some of them cannot access to information because of the languages. At the service providing level, we will first to ensure that in our clinic, we provide services that the LGBTQI individuals needs. The International Human Rights Division of the Department of Rights and Liberties Protection, Ministry of Justice, conducted legal studies drawing from international examples and raised awareness nationwide through consultations. Public comments on the draft law were submitted online, and multiple rounds of civil society feedback were incorporated before a comprehensive summary was submitted to the Parliamentary Committee. The movement for same-sex marriage rights in Thailand gained momentum in 2012 when a same-sex couple in Chiang Mai attempted to register their marriage. Their application was rejected due to Thai law's lack of legal recognition. This sparked widespread discussion and led to petitions to government agencies initiating legal reforms for same-sex couples. The first thing is the right to property, because they work together and they earn money together, and then their money can belong to both of them. And then when they pass away, the right to inheritance is also ensured to them as well. And the right for them to, later change their surname or something like this, or the right to nationality, and the right to related to the tax. With this law, they will be eligible to provide to give the consent for medical treatment for their spouse. Thailand will be the leader in the region,
And I believe that with our good example, we'll make a strong movement in the region as well, because this will be a big movement for the Southeast Asia as well as Asian country as well. So because recently there are not many countries in Asia that allow same-sex to have couple to have a right to form a family. So I think this will be the big movement in the region, and I'm very happy to share Thai experience with other countries. To address long-standing inequalities and improve access to essential services, youth advocates, including those from National Youth Council of Thailand, have been leading initiatives to create a more inclusive and equitable system. Their focus on healthcare accessibility has been particularly impactful, working to dismantle barriers faced by LGBTQIA+ individuals. มีการรับบริการของโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลตำบลหรือว่าโรงพยาบาลในท้องถิ่นเองนะครับก็เด็กและเยาวชนก็มีส่วนเกี่ยวข้องในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชายและชายและหญิงก็สามารถที่จะเข้าถึงการรักษาพยาบาลนี้ได้แต่ในอดีตนะครับก็ยังมีการกีดกันนะครับในการที่จะให้การรักษาพยาบาลของกลุ่ม LGBT ในประเทศไทยอันนี้ก็จะเป็นส่วนในเรื่องของที่เราพยายามที่กำลังผลักดันให้เกิดพรบสมรสเท่าเทียมเพื่อที่จะมาปิดช่องโหว่ตรงนี้ที่จะให้ทุกคนนะครับได้มีสิทธิเสรีภาพในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่ยั่งยืนและมั่นคงโดยที่ไม่ถูกการเบียดเบือนนั่นเองครับ The Rainbow Sky Association of Thailand, a close partner of the Planned Parenthood Association of Thailand, emphasized the need for a cross-sectional approach to ending discrimination and protecting LGBTQIA+ rights. This includes addressing sexual and reproductive rights, social security, and health system reforms to foster an inclusive society. มันมีเรื่องของสิทธิทางด้านสุขภาพไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายสุขภาพใจมันตั้งแต่เกิดจนถึงตายเลยนะเรื่องของสุขภาพของคนก็ตามกฎหมายเขียนไว้ตั้งแต่มีเกิดมาอยู่รอดเป็นทารกนะแล้วก็สิ้นสุดลงด้วยตายตามกฎหมายก็พูดเพราะงั้นเราต้องผ่านกระบวนการพวกนี้ตั้งแต่เกิดยันตายมาตลอดเวลาเพราะงั้นถ้าเราจะสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตตั้งแต่ที่เขาเกิดมาอยู่ในครอบครัวอยู่ในสถาบันการศึกษาอยู่ในโลกของการทำงานแล้วก็อยู่ในโลกของความที่เขาต้องไปchallenge กับเรื่องอื่นๆต่อไปจนกระทั่งเขาตายเนี่ยเพราะงั้นตรงนี้เรามีการพัฒนาคุณภาพชีวิตเพราะงั้นเป้าหมายเรา2คนเนี่ยใน2องค์กรเนี่ยน่าจะเหมือนกันและสิ่งนี้แหละจะเป็นสิ่งที่เราทำงานด้วยกันอย่างที่เป็นกอดกันได้โดยเป็นเนื้อเดียวกันได้ครับประมาณนี้ครับ Despite progress in many areas, systemic inequalities remain even within progressive spaces. As highlighted by a member of the Equal Marriage Law Committee in the House of Representatives, the fight for equal rights remains a pressing issue, particularly in advancing anti-discrimination efforts and accessing basic legal protections. วันนี้ทำงานในพรรคการเมืองต่อให้ทำงานกับพรรคที่ดูก้าวหน้าที่สุดในเรื่องเพศก็ยังต้องยอมรับว่าในพรรคมีขบวนการชายเป็นใหญ่และคนที่ยังไม่เห็นความสำคัญหรือไม่เห็นด้วยกับประเด็นเรื่องเพศอยู่และคือยังต้องต่อสู้ทั้งภายในพรรคการเมืองที่มันยังถูกครอบงำโดยชายเป็นใหญ่อยู่โอ้แน่นอนเลยผลอันดับแรกก็คือเรื่องสิทธิ์นะคะที่ขาดหายไปของชุมชนเราในการก่อตั้งครอบครัวที่เท่าเทียมและเป็นธรรมคือเวลาเราพูดถึงสิทธิ์ตัวนี้ค่ะมันจะมีสิทธิ์ย่อยๆอีกเยอะเลยนะคะภายในตรงนั้นก็คือสิทธิ์ในการเซ็นผ่าตัดรักษาพยาบาลสิทธิ์ตั้งจัดการงานศพของผู้สมรสอะไรใดๆเนี่ยนอกจากประเด็นทางด้านกฎหมายที่เราจะทำให้เรามีสิทธิ์เท่าเทียมกับผู้สมรสที่เป็นผู้ชายหญิงตรงเพศแล้วอะค่ะมันยังทำให้สังคมนี้มีมุมมองที่เปิดกว้างต่อ LGBT ด้วยทำให้คน LGBT เนี่ยมีความฝันและมีความเขาเรียกว่าจากเดิมที่ไม่เคยมีฝันว่าเราจะสามารถมีครอบครัวแต่งงานได้ค่ะสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมสังคมได้เพราะฉะนั้นทัศนคติมุมมองของชุมชนที่เป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศเองก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีด้วยมันไม่ใช่แค่เปลี่ยนแปลงกฎหมายแต่ว่ากำลังสร้างดัชนีมวลรวมของความสุขทั้งหมดในชุมชนของเราแล้วก็พูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจที่ดีด้วยค่ะเพราะว่าถ้าสุดท้ายประเทศไทยเป็นมิตรกับ LGBT เนี่ยก็จะมีผลกับเรื่องนี้ The fight for equality is far from over, but this historic victory, achieved through decades of relentless efforts by activists and communities, marks a transformative step towards a more inclusive society. The journey forward is driven by love,
resilience, and commitment to human rights.